Республикӑра ырӑ ӗҫ тӑвас енӗпе вӑй хуракансен йышӗ ӳссех пырать. Вӗсен ретӗнче ҫамрӑксенчен пуҫласа аслисем таранах. 2024-мӗш ҫулта Сочи хулинче иртекен Пӗтӗм тӗнчери ҫамрӑксен фестивалӗ валли волонтерсене Чӑваш Енре хатӗрлӗҫ. Ку енӗпе ӗҫлекен тӗп центр Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче вырнаҫӗ. Пӗтӗм тӗнчери ҫамрӑксен фестивалӗ ҫитес ҫулсенче пуш уйӑхӗнче Сочи хулинче пулать. Унта вӗренӳ, ӑслӑлӑх, культура, спорт, ырӑ кӑмӑллӑх пуҫарӑвӗ тата ытти енсемпе ҫитӗнӳсем тунӑ 20 пин яш-кӗрӗм пухӑнӗ. Вӗсенчен ҫурри ют ҫӗршыв ҫамрӑкӗсем. Пурӗ пӗрле 86 регионтан 474 организаци хутшӑннӑ. Вӗсенчен 25-шӗ кӑна волонтерсене хатӗрлекен вырӑн пулса тӑма пултарнӑ. Ку йышра Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗ те пур. Халӗ пирӗн республикӑра тӗрлӗ йышши волонтерсене хатӗрлеме пуҫлӗҫ. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсемпе ӗҫлекенсене, транспортпа культура, хӑрушсӑрлӑх тата ытти енсемпе тивӗҫтерекенсене те. Пӗтӗм тӗнчери ҫамрӑксен фестивалӗ 2024-мӗш ҫулхи пуш уйӑхӗн 1-мӗшӗнчен пуҫласа 7-мӗшӗччен Сочи хулинче иртӗ. «Республика» кӑларӑм валли Анастасия Сидорова.